Aldarafmæli fullveldis Íslands var fagnað víða land í dag. Forsætisráðherra setti dagskrána við stjórnarráðið að viðstaddri Margréti Þórhildi Danadrottningu. Fjöldi fólks kom saman á Austurvelli í dag til að mótmæla framferði og ummælum þingmannanna sex á barnum Klaustri í síðustu viku. Forseti Alþingis tók á móti kröfugerð mótmælenda á sama tíma og þinghúsið var opið almenningi í tilefni fullveldisafmælisins. Breytingar verða að líkindum gerðar á rekstri WOW air ef erlendur fjárfestir kemur að félaginu, segir greinandi í ferðaþjónustu. WOW tapaði 4 milljörðum á fyrstu 9 mánuðum ársins. Fertugasti og fyrsti forseti Bandaríkjanna George Herbert Walker Bush látinn. Hann var forseti við lok kalda stríðsins og í Persaflóastríðinu. Komið sæl. Landsmenn héldu upp á 100 ára afmæli fullveldisins með pompi og prakt í dag. Fjöldi viðburða var víða land, þar á meðal í Hörpu í Reykjavík, en þar Milla Ósk Magnúsdóttir, fréttamaður. Hárétt, ég í Hörpunni. Ég ekki búin að vera hér í allan dag. Ég búin að fara allan bæ, hitta alls konar fólk, fólk sem í þjóðbúningum, börn og fullt af hundum sem komir óvart af því að búið svolítið kalt og mikill vindur. Nú við skulum aðeins kíkja á svona hvaða var sem bar hæst. Í dag 100 ár síðan Ísland var fullvalda ríki. Mikil hátíðarhöld voru allt höfuðborgarsvæðið. Dagurinn byrjaði í Hólavallagarði þar sem fulltrúar stúdenta lögðu blómsveig að leiði Jóns Sigurðssonar. Harpa varð að sjálfsögðu undirlögð undir hátíðarhöld. Mikill viðbúnaður var þegar Margrét Þórhildur Danadrottning kom og hitti forsetahjónin. Hún kíkti á fánasýningu og afhenti forsetanum gjöf áður en þau settust og tóku til snæðings ásamt lögreglumönnum. Ungir sem aldnir voru viðstaddir setningu fullveldishátíðarinnar fyrir framan stjórnarráðið. Þar ávarpaði forsætisráðherra gesti í nístandi kulda og vindi, hefðbundnu íslensku vetrarveðri. Og kannski snýst fullveldið einmitt það, við náðum því fram að fá einhverju ráðið megin örlög og það skiptir okkur máli, jafnvel þó að við séum ekki öll sammálum hvert eiga stefna, jafnvel þó að ekki séu allar ákvarðanir farsælar. Er þetta stór dagur í ykkar augum? Hann alltaf verið stór í mínum augum og ég saknaði þessum sko ekki lengur fyrir hátíðisdagur. Hvernig var þetta hérna áður fyrir? Bara hátíð allan daginn og lokaði alltaf. Veistu eitthvað af hverju við erum hérna í dag? Já, því fyrir 100 árum þá fækkum við frelsi frá Danmörk. Þetta heitir peysufrelsi sem ég er í. Það eru sem 1950 og eitthvað. Það gott í þessu, þetta endist vel. Já, já, þetta gott efni í þessu. En hjá ykkur í hverju eru þið? Heru, ég í splunku nýjum faldbúning, sem ég saumaði sjálf. Tók mig 2 ár. Tók þið 2 ár? Já. Stórglæsileg. Þetta er 2 ára 19. aldar búningur, uppblutur. Já, amma ætlum bara að fara í kringum bæinn og vera að gera eitthvað. Er ekkert of kalt? Jú. Og þá hófust skemmtanir og sýningar víða höfuðborgarsvæðið og nokkuð ljóst að allir gátu fundið eitthvað við sitt hæfi. Mikill fjöldi fólks lagði leið sína niður á Alþingi, en þar gafst tækifæri til að skoða Alþingishúsið. Í Árbænum var meðal annars fullveldiskaffi með Ara Eldjárn sem vakti mikla lukku. Ganga í klaustur, það ekki búið núna. Danadrottning kom einnig víða við og kíkti á sýningar á Náttúruminjasafninu í Perlunni og á Listasafni Íslands. Já, dagskrá Danadrottningar lauk ekki þar. Hún kíkti líka í Veröld hús Vigdísar en það var verið að opna myndlistasýningu. Nú og svo rétt fyrir fréttir. Þá hófst hátíðar kvöldverður á Bessastöðum þar sem að Guðni T. og Jóhannesson, forseti Íslands og Elísa Rít, kona hans, buðu Danadrottningu, ríkisstjórn Íslands og öðrum gestum til að snæða kvöldverð. Svo kemur drottningin hingað aftur í Hörpu. Nú hjá mér verkefnastjóri hátíðarinnar Kolbrún Halldórsdóttir. Kolbrún, hvernig hefur undirbúningurinn gengið? Já, ég verð nú einnig að segja bara við fluttum fjöll. Þetta búin að vera mikill undirbúningur og langur, en uppskeran líka ríkuleg. Við höfum átt virkilega góðan dag og það alltaf ganga alveg ótrúlega vel.
Hvað er það svona helsta sem hefur staðið upp úr þetta? Ég held að sko viðburðurinn þarna fyrir sama stjórnarráðið þegar við vorum með hálftíma skipulagðan viðburð sem að við sáum alltaf fyrir okkur gerast í sól og blíðu og froststillu og svona dásamlegu desemberveðri. Það var ekki alveg þannig en samt fannst mér svo rokið hefði bara gefið fólki aukið energí. Þannig að allir voru einhvern veginn svo kátir og hérna þetta var svo hlý stund þó að hafi gustað svolítið okkur. Nú dagurinn loksins kominn, spennufall í þér og þínu fólki? Ekki strax, því að nú erum við að bíða eftir Íslendingasögum, sinfónískri sagnaskemmtun hér í Hörpu og það mjög nýstárleg sýning, meira heldur en tónleikar, því hér leikhús mikið. Við erum með stóran hóp af ungu fólki, allur kór menntaskólans við Hamrahlíð að taka þátt í þessu og skólakantórum, sinfóníuhljómsveit Íslands, leikarar, söngvarar og mikið sjónarspil, þannig ég fann að hlakka rosalega til. Til hamingju með daginn. Þú eins og Kolbrún sagði hátíðarhöldum ekki lokið og það verið farið ítarlega yfir hátíðarhöldin í dag í þætti og eftir á RÚV sem heitir Fullveldi allt land. En það að sjálfsög ekki bara hátíðarhöld hérna á höfuðborgarsvæðinu. Sunna, hvernig hefur þetta gengið fyrir norðan? Stemningin búin að vera bara nokkuð góð hér á Akureyri þó að veðrið hafi eins og stundum sett smá strik í reikningin. En Akureyringar því letu ekki snjó og kulda á sig fá þegar að þeir óðu hann í miklum hetjuskap og vel klæddir til þess að hringja Íslandsklukkunni við háskólan á Akureyri 100 sinnum í dag sem tákn fyrir 100 ára fullveldi landsins. Og svo var það Karlakór Akureyrar, hann færði sig aðeins inn í hlýjuna, Karlakór Akureyrar Geysir. Hann söng þar og hófu braust sína við mikinn fögnuð viðstaddra og á listasafninu á Akureyri þar stigu gjörningalistakonurnar Hekla Helgadóttir og Brák Jónsdóttir á stokk og buðu fjórar rósir til veislu. Og rósirnar spruttu á ólíkum stað og stund liðinar aldar en hver þeirra leggur sitt að mörkum í fullveldis hátíðinni og amtsbókasafninu á Akureyri þá var sýningin Bæjarbragur, hún var opnuð í tilefni dagsins og þar voru ljósmyndir og það voru allskins hlutir og munir og skjöl sem tengjast fullveldinu og það var sýnt og núna klukkan 8 hér í Hofi þá eru að hefjast ansi merkilegir tónleikar og fólk er að tínast inn hérna hvert af öðru og það er fullveldist kantatan eftir Michael Jón Clark en við ætlum að segja ykkur betur frá þeim tónleikum í fullveldisþættinum sem að verður núna eftir fréttir. Og það er ekki bara Reykjavík og Akureyri og við ætlum að færa okkur aðeins austur því að fullveldunum var fagnað þar líka. Og þar hélt nýstofnuð Sinfóníuhljómsveit Austurland sína fyrstu tónleika í tónleikarmiðstöðinu á Eskifirði í tilefni dagsins. Og þar komu fram austfirskir tónlistarmenn 30 talsins ásamt liðsauka að norðan og sunnan. Og tónleikarnir þeir áttu að endurspegla þetta aldarafmæli fullveldisins og voru þar af leiðandi með afskaplega þjóðlegum brag. Og það var Rúnar Snær Reynisson, fréttamaður á Egilsstöðum sem að leit við líka í menntaskólanum á Egilsstöðum þar sem að verkefnið austfirskt fullveldi, sjálfbært fullveldi fór þar fram og þar voru meðal annars sýningar á söfnum og listaverkum og það var þjóðlegt bakkelsi og það var jólaföndur og allt hvað eina. Og við skulum halda áfram ferð okkar landið á þessu 100 ára fullveldi okkar Íslendinga og líta næst í Borgarfjörðin. Jú, hér í Reykholti er mikið dýrðir svo víða annað staðar í tilefni dagsins. En hér er verið að flytja dagskrána fullveldi til fullveldis. Það sem að farið er yfir í tali og tónum. Tónlistar sögu landsins, alveg frá landnámi til vorra daga. Það er ekki ráðist á garðin það sem er lagstur með því að taka alla tónlistasögunni sem hún leggur sig. Hvernig kom þessi hugmynd til? Já, hún kom nú bara upp út af þessu fullveldi sammæli og auðvitað er náttúrulega og hefur verið gegnum tíðina mikil áhersla lögð á bókmenntirnar okkar og söguna og svona. En mér fannst kannski vanta svolítið áherslu meira á tónlistina. Og það er nú til alveg hellingur af heimildum hana, maður fer aðeins að grafa. Er ekki sérstu tilfinning að taka þátt í þessari dagskrá þessum degi? Jú, það er bara alveg ofsalega gaman og það er svo gaman að einhvern veginn vera partur af því sem hefur verið að gerast líka allt árið. Við
Við höfum ekki alveg sagt skilið við fullveldishátíðina. Ættingjar Sigþrúðar Friðriksdóttur sem fæddist á fullveldisdaginn 1918 komu saman í dag til að minnast hennar. Börnum Sigþrúðar fannst ekkert skrítið að flaggað væri á afmælisdegi mömmu. Hún tengdist inn í fjölskyldu forsætisráðherra þess tíma. Sigþrúður lést árið 2008. Afkomendur hennar hélt upp á 100 ára ártíðinnar í dag með veglegu boði í hennar anda. Hún hélt alltaf upp á afmælið enda rauður dagur og bauð mörgum. Börnunum fannst fyrstum sinn ekkert skrítið að það væri flaggað á afmæli mömmu. Ég hugsaði það líkt og með Jesús og Jólin og Jón Sigurðsson og 17. júni. Það var ekki fyrir en ég kom í barnaskólan að ég áttaði mig á að þetta var ekki samskonar tenging. Föðursystir Sigþrúðar, Þóra Jónsdóttir Magnússon, var gift forsætisráðherra þess tíma, Jóni Magnússinni, og það var mikill samgangur milli fjölskyldanna. Jóni og Þóru varð ekki barna auðið en þau tóku kjörbarn systurdóttur Þóru. Miðjan nóvember 1918 lést stúlkan úr spænsku veikinni. Og þá hefur þetta verið gríðarlega erfitt fyrir forsætisráðherra hjónin að standa í þessum erfiðu samningaviðræðum, í þessari miklu sorg þegar dóttir þeirra fellur frá og hún jarðsett á Þorláksmessu. En kannski smá svona ljós í myrkrinu var þegar mamma fæðist þarna fyrsta des. Í hans huga hefur hlutur hjónanna verið heldur rýri í sögubókunum. Sigþrúður sagði viðtali við Morgunblaði þegar bæði hún og fullveldið stóðu á 50 að þegar hún hugsaði til fæðingardagsins fyndist henni stundum að hún hefði átt að verða baráttumanneskja. Það hefði hún hins vegar ekki orðið. Sonur hennar ekki alveg sammála, hún hefði alltaf viljað að allir nytu sannmælis. Og þráttur að vera komin af svona betri borgurum landsins, þá kom hún alltaf mjög vel fram við alla alveg sama hvað stéttir voru og til dæmis það sem skeði á klausturbarnu núna, það hefði alveg verið algjörlega eitur í hennar beinum. Fjöldi fólks kom saman á Austurvelli í dag til að mótmæla framgöngu og ummælum sex þingmanna á barnum klaustri síðustu viku. Mikill hiti var í ræðmönnum. Hvers vegna ert þú hér í dag? Já, ég náttúrulega bara eins og flestir aðrir, það bara býður mér við öllum ummælum, bæði hvað varðar hvern fyrirlitninguna og fyrirlitninguna gegn öllum öðrum mögulegum hópum. Ég vil heyra raddir allra annara en hrokafullra, valdamikilla, hvítra, millistétta karla sem hafa fengið að fara með völdin í samfélaginu í allt of langan tíma. Hvers vegna ertu svona reiður? Að bara svona viðgangist, að þeir talið svona, að þeir talið svona fólki í landinu, samstarfsfélaga sína. Ég veit ekki, mér varst þér að hafa fengið tækifæri til þess að einhvern veginn afsaka þetta, en þeir eru ekki að því. Og mér finnst að kjafta þið. Við viljum ekki hafa þetta fólk með þessa skoðanir á Alþingi Íslendinga. En nú hafa tveir vikið allavega tímabundið, tveir voru reknir úr sínum flokki, er það ekki nóg? Nei, ég tel að það alls ekki vera nóg. Það dugar alls ekki, þessi menn eiga ekki að sitja á þingi á mínum mati lengur og eiga að sjá sóma sinni í því að fara. Það er kannski hægt að ríða þeim, en djöfull sem það fellur hratt á þær helvítis kellingar klessurnar. Þær geta ekki einu sinni drullast til að vera áfram hott og hvaða gagnar þá hægt að hafa að þeim, maður spyr sig. Ég mótmáli Gunnar Braga af því að hann var leiðlegur við Ingu og já, bara Gunnar Bragi, skammast þín. Í lok mótmælana afhentu svo skipuleggjendur þeirra forseta Alþingis kröfugerð ýmissa hagsmunasamtaka þeirra hópa sem ummælin á barnum beindu stað. Það er verið að gera grín af útliti, það er verið að gera grín af fötlunum, það er verið að gera grín af samkynneið. Það er búið að berjast í marga áratugi fyrir þessu. Og þetta er það sem að fólki sem ræður af landinu finnst okkur. Karl Gauti Hjaltason og Ólafur Ísleifsson, þingmenn Flokks fólksins, voru reknir úr flokknum í gær auk þar sem Bergþór Ólason og Gunnar Bragi Sveinsson, þingmenn Miðflokksins, ætla að taka sér leyfi frá störfum. Allir voru þeir á meðal þeirra sem sátu að sumbli á klaustri, þar sem rætt var á niðurlægjandi hátt fjölmarga þingmenn og fólk úr þjóðlífinu. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, sem einnig var á barnum, vildi ekki veita fréttastofu viðtal um málið þegar eftir því var leitað í dag og vísaði á Bergþór og Gunnar Braga. Fertugasti og fyrsti forseti Bandaríkjanna George Herbert Walker Bush lést á heimili sínu í Texas í gærkvöld, 94 ára gamall. Flaggað var í hálfa stöng víða Bandaríkin þegar andlát forsetans fyrrverandi var kunngert.
Bush fæddist 1924, hann var flugmaður í sjóhernum í seinna stríði. 1944 skutu Japanar niður flugvél hans á Kyrrahafi og Bush var bjargað upp í kafbát. Bush auðgaðist síðar á olíuvinnslu í Texas en fór út í stjórnmál á 7. áratugnum fyrir republikana. Hann gegndi þingmennsku og ýmsum trúnaðarstörfum fyrir flokkinn og varð varaforseti Ronald Reagan 1981. 1989 tók hann svo við af Reagan. Forsetatíð Bush var viðburðarík á erlendum vettvangi, Berlínarmúrinn og Sovjetríkin féllu og kaldastríðinu lauk. Hann leiddi aðgerðir bandaríkjahers og bandamanna gegn Írökum eftir innrás Íraka í Kuveit. 5 months ago, Saddam Hussein started this cruel war against Kuwait. Tonight, the battle has been joined. Bush sat aðeins í eitt kjörtímabil til 1993. Heima fyrir var óánægja með efnahagsstjórn hans og hann gat ekki staðið við sitt frægasta kosningaloforð. Read my lips. No. Á síðari árum stundaði Bush meðal annars fallhlífastökk. Get out and do some. If you don't want to do a parachute jump, do something else. Don't just sit around watching TV, talking to it. Get out there and realize at 80 years old, you still got a life. Barbara, eiginkona Bush í 73 ár, lést í apríl á þessu ári. Sonur hans, George Bush yngri, var fertugasti og þriðji forseti Bandaríkjanna. Lögregla beitti táragasi á mótmælendur í miðborg Parísar í dag. Á 7000 manns fylltu liði út á götur og létu í ljós óanægju með skattastefnu Macrons Frakklandsforseta, eldsneytisverð og fleira. Flestir mótmælendur voru friðsamir en til stimpinga kom þegar einhverjir köstuðu málingu og steinum á lögreglu og kveiktu í bílum. Að minnstakosti 120 voru handtekin. Þetta þriðja helgin í röð sem mótmælt í París og fleiri borgum í Frakklandi en mótmælahreyfingin hófst vegna óanægju með hækkandi eldsneytisverð. Líklegt að breytingar verði á rekstri WOW Air, fjárfesti Indigo Partners í félaginu. Þetta mat greinanda í ferðaiðnaðinum. Skúli Móensen, forstjóri WOW, fullyrðir að félagið verði áfram íslenskt. WOW Air tapaði rúmum 4 milljörðum króna á fyrstu 9 mánuðum þessa árs. Þetta kom fram í ársluta uppgjöri sem birt var sent í gær. Þetta verra en ég held og sérstaklega því að sko, þegar skuldabréf útboðið var kynnt í júlí, þá var talað sem sagt að afkoman á seinni hluta þess á sætti að batna við töluvert. Þeir sem ætla að leggja félaginu fé verða að koma inn með marga milljarða og jafnvel yfir 10 milljarða og til slíka að koma félaginu gegnum þann öldu sjó sem svo sem fyrir sjáanlegur á næsta ári með háu olíuverði og uppstokkun í rekstri félagsins. Vá á í viðræðum við fjárfestingasjóðin Indigo Partners. Skúli sagði í fréttum í gær að fjárfesting Indigo yrði umtalsverð en vildi ekki segja til hvort sjóðurinn hefðist kaupa meiri hluta í fyrirtækinu. Í byrjun vikunar þá lá eiginlega á borðinu að ef WOW myndi renninn í Icelandair þá fengi Skúli hlut í Icelandair sem væri 2% af hlutafé þess félags. Þannig að ef maður setur það í samhengi þá finnst mér ólíklegt að nýr aðili komin í félagið, setja svona mikið fé inn í það og verði svo í minni hluta. En krefst Indigo breytinga á rekstrinu? Það mun komi ljós. En munið þið saminast til dæmis öðru lágjalda flugfélagi ekki með þetta greina? Eins og ég segi, ég get bara ekki tjáni efnislega um samningina svo stötu. Kristján býst við að félagið skili öllum breiðþotum og einbeiti sér að styttri leiðum verði af samningnum. Þannig verði ekkert flug til Indlands. Því hefur verið velt upp hvort félagið verði áfram með íslenskar áhafnir og höfuðstöðvar hér. Við verðum svo sannarlega íslenskt flugfélag áfram. Tilnefningar til íslensku bókmenntaverðlaunanna voru kynntar í dag á Kjarvalsstöðum. 15 bækur eru tilnefndar í 3 flokkum skáldsagna, barnabóka og fræðirita, en verðlaunin verða afhent mánaðamótin janúar-febrúar. Nánar þetta á ruv.is. Og þá að veðri. Í kvöld og í nótt dregur úr norðanáttinni og kólnar í veðri. Gola eða kaldi á morgun, áfram él fyrir norðan en bjart sunnan heiða. Frost verður á bilinu 2-8 stig, Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer yfir þetta nánar strax að loknum íþróttafréttum. Og þá skulum við sjá hvað helst í íþróttafréttum hjá Einari Erni Jónssyni hérna á eftir. Kvennalandslið Íslands í handbolta fékk skell gegn Makedóníu í undankeppni HM. Gríðarleg spenna hefur verið á Evrópumótinu í handbolta í Frakklandi. Og Aron Einar Gunnarsson opnaði markareikning sinn í ensku úrvalsdeildinni í gærkvöldi. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Aldarafmælis fullveldis Íslands var fagnað víða land í dag og forsætisráðherra setti dagskrána við stjórnarráðið að viðstaldri Margréti Þórhildi Danadrottningu.
Fjöldi fólks kom saman á Austurvelli í dag til að mótmæla framferði og ummælum þingmannanna sex á barnum Klaustri í síðustu viku. Forseti Alþingis tók á móti kröfugerð mótmælenda á sama tíma og þinghúsið var opið almenningi í tilefni fullveldisafmælis. Breytingar verða að líkindum gerðar á rekstri WOW Air ef erlendur fjárfestir kemur að félaginu, segir greinandi ferðaþjónustu. WOW tapaði 4 milljörðum á fyrstu 9 mánuðum ársins. Fertugasti og fyrsti forseti Bandaríkjanna, George Herbert Walker Bush er látinn. Hann var forseti við lok kaldastríðsins og í Persaflóastríðinu. Þessum fréttatíma að ljúka. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 og alltaf má finna nýjustu fréttir á roof.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Föstudaginn